G'uiˬsha awˬ hk'aˇ tuˬ a te yaˇ leh, G'uiˬsha yehˬ ve chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha ve, hk'e te leh a nyi Girls Lunch Church, Christian Church teˇ yanˇ, laˇ ve pa taw, laˇ ve yaˇ leh, hk'e te shiˍ g'a htaˇ chehˇ te ve shiˍ gaˬ ce, awˬ chawˇ gaˬ te ce, awˬ yanˇ pehˍ ce, tanˇ ce tuˬ ce teˇ hpaˍ awˬ bon le awˬ bon uiˍ jaˇ leh, chi teˇ pawˆ oˇ nawˬ a la maˇ heh ma hk'e te, hk'e te ve awˬ bon cawˬ ce, chi lawˬ ve chi taˇ te yaˇ G'uiˬsha bon chi te yaˇ, awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ awˬ suhˍ teˇ hpaˍ le g'a shiˍ daꞈ, hk'e te ve, awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ yuˬ leh awˬ g'aˇ g'a shiˍ daꞈ te daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ g'a awˬ bon jaˇ leh, hk'e te ve, a nyi oˇ ve Baptist awˬ moˍ lehˬ ve mehˉ lawˬ, teˇ ce a nyi cawˬ bon awˬ bon le haꞈ yuˬ leh, awˬ chawˇ kaꞈ te tuˬ awˬ bon le awˬ bon jaˇ leh, yehˬ le a pui leh bon hkawˇ g'a ceh daꞈ ce, daꞈ jaˇ ce awˬ yanˇ teˇ hpaˍ te le awˬ bon jaˇ, yaˇ le awˬ bon jaˇ leh, hk'e te ve awˬ bon maˇ k'oˆ, awˬ bon maˇ k'oˆ leh, yaˇ le a haꞈ yuˬ leh, awˬ bon maˇ k'oˆ, awˬ bon jaˇ, Baptist awˬ moˍ le leh awˬ bon jaˇ leh, hk'e te ve kawˇ laˇ ce awˬ teˇ kaˇ piˇ teˇ kaˇ leh, Minnesota lo teˇ kaˇ laˇ ce, Minnesota leh ve nyi shiˍ shehˍ shiˍ ve chehˇ law maˍ vaˇ leh, hk'e te ngaˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ leh, awˬ hk'aˇ nawˬ chehˇ tuˬ gaˇ ve nyi heh laˇ, te a g'uˇ chi ngaˬ awˬ leh, hk'e te ve laˇ law g'uˇ cawˬ, hk'e k'oˆ viˇ laˇ cawˬ, hk'e te leh yaˇ le ha leh jaˇ leh, yaˇ le ha leh ha leh hk'e te leh ma, North Carolina lo liˇ k'ai laˇ cawˬ, k'ai laˇ leh kaˇ laˇ geh Catherine Baptist Church nawˬ nyi yanˇ pehˍ laˇ, hk'e te leh nyi yanˇ le awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ laˇ ce yaˇ leh, hk'e te ve te laˇ leh na lo a nyi kaˍ laˍ maˍ hkuˇ leh geh shaˍ jaˇ haˉ geh le gaˬ laˇ ce yaˇ leh, hk'e te leh na lo liˇ a, a to le, cawˬ bon awˬ moˍ, hk'e te shaˍ jaˇ haˉ awˬ moˍ, hk'e te nawˬ shaˍ maˍ hkuˇ awˬ moˍ pawˇ daꞈ leh, ngaˬ liˇ hpu tawˇ geh henˇ ce yaˇ, tawˇ geh henˇ leh, hpu liˇ tawˇ geh lawˬ ce yaˇ, hk'e te leh council liˇ tawˇ geh g'a tiꞈ laˇ ce yaˇ leh ha leh jaˇ. Hk'e te leh yaˇ kuˉ cawˬ taˍ taˍ g'uˇ cawˬ a shaˍ laꞈ, nawˬ laˇ ce yaˇ chi teˇ pawˆ laˇ ce awˬ bon cawˬ jaˇ lawˬ, a nyi liˇ pawˇ daꞈ leh liˇ hpu henˇ g'a lawˬ, tawˇ geh liˇ hpu lawˬ g'a lawˬ, chi teˇ hk'e te ve, yehˬ hehˉ awˬ kaˍ laˍ maˍ hkuˇ ve leh, shaˍ jaˇ haˉ teˇ pawˆ, awˬ hkawˇ piˇ te shiˍ Hk'e te ve, ngaˬ ve paw nyi awˬ chehˇ teˇ hpaˍ nyi yoˬ, maˇ gaˇ sheˍ aˬ. Hk'e te leh, ngaˬ awˬ dawˇ ce a, paw nyi a awˬ hk'aw te leh, te chehˇ leh naˍ maˇ gaˇ sheˍ leh, hk'e te ve, hk'aˬ htaˇ le a te caˇ jaw leh, oˇ ve a ga te caˇ leh, chi ga te chehˇ leh, k'aoˍ dawˇ ce maˇ gaˇ aˬ leh, hk'e te ve hkawehˇ le yaꞈ viˇ leh, yaˇ hk'e shaw g'a mawˬ daꞈ tuˬ a haꞈ jaˇ aˬ. Awˬ bon jaˇ, awˬ hpawˇ tuˬ hkawˇ laˇ ce a ve a naˍ teˇ hpaˍ leh, awˬ bon jaˇ mehˍ. Hk'e te ve ngaˬ awˬ pa mvuhˇ miˬ lo Htaiˇ mvuhˇ miˬ lo liˇ tawˇ g'a jaw aˬ. Ngaˬ ve paw nyi haꞈ a yeˇ yuˬ leh hk'e te a ce awˬ moˍ maˇ cawˬ haw mehˍ. Nyi haꞈ awˬ moˍ mehˍ maˇ cawˬ haw mehˍ leh, suhˍ cehˇ ce aˬ, ha leh a ka haꞈ yuˬ leh hk'aˬ leh, leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ liˇ ha leh a ka leh haꞈ yuˬ leh, dawˇ nawˇ law law mehˍ. Hk'e te a ce pa taw liˇ awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hk'e dawˇ g'a ce mvuhˇ ma, US lo laˇ ce awˬ haꞈ naˍ jaˇ lawˬ, G'uiˬsha g'a cuˇ ve haꞈ jaˇ lawˬ. Hk'e te leh aˬ, teˇ co e awˬ pon te a ve leh naˍ liˇ k'aoˍ dawˇ ce mvuhˇ ma leh, hk'e te ve g'a tuˬ haꞈ jaˇ, kawˇ la tuˬ liˇ haꞈ jaˇ. Teˇ co awˬ pon g'a te hkanˍ laˬ haˉ tuˬ leh naˍ maˇ shiˍ dawˇ ce mvuhˇ ma. Hk'e te ve hkawehˇ le yaꞈ viˇ leh awˬ bon jaˇ hk'e te ve, a ve, teˇ chi awˬ, teˇ hkawˇ ma k'awꞈ ve, awˬ lawn teˇ chi awˬ lawn teˇ chi awˬ lawn cawˇ k'o, ve Heˍroˆ jawˇmawˇ k'awꞈ chi ma te, hk'e te leh, mvuhˇ miˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ, Gaˍliˍlehˇ chaw teˇ hpaˍ, awˬ miˬ hk'oˆ cawˇ teˇ hpaˍ liˇ laˇ ce ce. Laˇ leh awˬ, paw nyi te ce awˬ, yawˇ Yoˇhanˬ ve a hpu lawˇ cawˬ mehˍ leh, Heˍroˆ jawˇmawˇ ce awˬ, yawˇ ve awˬ naˍ ma ve shiˍ cawˬ haw, awˬ naˍ ma ve awˬ ma leh, oˇ ve hk'a yawˇ yuˬ leh Yoˇhanˬ ve cawˬ a yaˇ hk'e taˇ te cawˬ leh cawˬ. leh awˬ yawˇ teˇ naˇ leh yawˇ haꞈ hpehꞈ ve tuˬ ve cawˬ maˇ. Hk'e te yawˇ paw nyi te ceh ceˇ, paw nyi te leh awˬ hk'e k'oˆ le oˇ ve, oˇ ve Heˍrawˇdiˆ ve yaˇ miˇ pawehˇ te ceh ceˇ, pawehˇ te leh a lo nyi ma cawˇ jaˇ, nyi ma cawˇ jaˇ leh, jawˇmawˇ Heˍroˆ chi awˬ hk'e k'oˆ le oˇ ve, nawˇ chi, nawˇ gaˇ chi teˇ hpaˍ lawˬ loˍ ve a ceˇ. Mvuhˇ miˬ teˇ hkuˇ le pehˬ g'a haw maˇ ceˇ mehˍ paˇ-oˬ. Cawˬ jaˇ leh, yawˇ htaꞈ pawehˇ te maˍ miˇ chi hk'aˇ suh jaˇ. Hk'e te leh awˬ yaˇ miˇ ma nehˉ oˇ ve awˬ Heˍrawˇdiˆ yaˇ miˇ ma nehˉ, yawˇ ve yaˇ miˇ awˬ a htoꞈ g'a lawˇ tuˬ naˍ maˆ shiˍ leh awˬ chi ve chi k'o k'ai ce lawˬ. Chi k'ai leh awˬ a htoꞈ g'a lawˇ tuˬ le a yeˇ vaˇ ceˇ. Hk'e te leh a yeˇ awˬ Yoˇhanˬ ve a htoꞈ lawˬ vaˇ ceˇ mehˍ paˇ-oˬ. Hk'e te leh awˬ jawˇmawˇ geh k'awꞈ k'ai leh Yoˇhanˬ ve a htoꞈ pehˬ a vaˇ ceˇ. Lehˬ, hk'e te leh jawˇmawˇ chi awˬ yawˇ ve paw htaˇ awˬ hk'aw chehˇ laˬ ce Yoˇhanˬ a htoꞈ a ca tawˇ tcuh leh yaˇ miˇ ma ve a piˇ ce. Hk'e te awˬ yaˇ nyi awˬ a nyi paw nyi te cawˬ a tawˇ tuˬ mehˍ haw lehˬ, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh chehˇ ce a lehˬ, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh chehˇ ce a. Hk'e te ve awˬ hkiˬ tuˬ le liˇ 40 ka na 26 le a, a htoꞈ le, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ paw nyi te htaˇ a, a htoꞈ le, a peh miˇ g'uiˇ gu shehˍ hpaˇ e leh, awˬ ciˉ awˬ shehˍ hpaˇ uiˍ nyi g'aˇ awˬ hk'aw geh chehˇ chehˇ mehˍ. Oˇ teˇ yanˇ a, oˇ teˇ yanˇ Yoˇsehꞈ liˇ awˬ hk'aw chehˇ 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 a lehˬ, Yaˍkoˆ ve yaˇ Yoˇsehꞈ liˇ. Hk'e te leh a, yehˬ hehˉ ve zuhꞈ maˇ ha Yoˇsehꞈ ce k'oˆ maˍ piˇ g'a ce a, G'uiˬsha lehˬ, awˬ ha hpu kanˉ paˍ piˇ leh, hk'e te leh Heˍroˆ jawˇmawˇ a meh a htoꞈ le, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ paw nyi te htaˇ a, Yoˇsehꞈ a G'uiˬsha hpeꞈ maˍ yuˇ ce hk'a shuˍ a, a peh miˇ g'uiˇ taw tuˬ ce jawˇmawˇ awˬ pon a peh miˇ g'uiˇ tuˬ ce htaˇ awˬ k'awꞈ chi taˉ ce aˉ yaˇ k'awꞈ chi piˇ ce a g'a hkanˍ ce yaˇ oˬ. Awˬ ciˉ awˬ te caˍ paˍ teˇ g'aˇ awˬ G'uiˬsha hpeꞈ maˍ yuˇ ce hk'a shuˍ a lehˬ, aˉ yaˇ yuˬ ce leh, suh ce a g'a hkanˍ ce yaˇ lehˬ. Hk'e te ve Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ paw nyi te htaˇ a, teˇ g'aˇ lehˬ, paw nyi dawˇ nawˇ ce awˬ hk'aw lo g'a te, g'a ga te ce pa taw liˇ awˬ bon uiˍ jaˇ lehˬ. Hk'e te ve nyi a le k'oˆ gaˇ chehˇ kaꞈ ngaˬ awˬ hk'e maˇ k'oˆ lehˬ, nyi a le awˬ yanˇ laˬ piˇ law hehꞈ, a maˍ shaˍ laˬ ce yawˇ leh maˇ k'oˆ law leh, hk'e te ve awˬ bon uiˍ jaˇ lehˬ, ha yuˬ leh ha leh a ka, a to le awˬ chawˇ awˬ paˇ kaꞈ te leh hk'e te ve, yaˇ nyi a nyi ngaˇ shaˍ ngaˇ tawˇ shaˍ gaˇ ce a mawˬ, a nyi haˉ daꞈ pehˇ daꞈ ce awˬ hk'aw lo leh a ciˉ liˇ nyi tuˬ awˬ pon haˉ daꞈ pehˇ daꞈ ce awˬ hk'aw lo chehˇ htaꞈ ve, a teˇ g'aˇ awˬ bon maˇ k'oˆ leh haˉ daꞈ pehˇ daꞈ ce teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ, a to le haˉ daꞈ pehˇ daꞈ chehˇ loˬ. Hk'e lawˬ htaˇ a nyi Yeˍsuˆ ve awˬ yaˇ g'uiˇ hpehꞈ ce a, a shu g'a shiˍ law uˉ ceh ve hpu hk'aw hk'e te ve, a nyi a to le hpawˇ lo g'a hpehꞈ ce htaˇ shiˍ tuˬ a nyi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a haꞈ pehˇ daꞈ lawˬ leh awˬ bon jaˇ. Hk'e te ve a nyi tcuh chehˇ tuˬ htaˇ liˇ hk'aˇ suh te htaˇ liˇ a, bon yehˬ nyi a lehˬ, awˬ hkuiˉ te teh leh a leh a ka g'a te ceh pa taw liˇ yawˇ bon jaˇ lehˬ, g'uˇ suhˍ hpawˇ liˇ a tawˇ geh a, a leh a ka bon kanˉ te g'a tuˬ liˇ dawˇ law ce yaˇ oˬ. Hk'e te ve ngaˇ ma oˬ, nawˇ hk'e laˇ leh k'ai leh, nyi a le kuˇ laˬ cawˬ. Nyi nyi hehˉ nyi moˍ tawˇ geh bon lawˇ g'a tuˬ lehˬ, awˬ hk'aˇ tuˬ te daꞈ jaˇ. Chi a hk'e tiˉ a, hk'e te shaw teˇ maˇ, hk'e teˇ maˇ, teˇ maˇ, association teˇ maˇ, hk'e te leh tawˇ daꞈ yuˬ daꞈ leh, hk'aˬ nehˬ teˇ hkawꞈ teꞈ pawˆ la mehˉ ve nyiˇ hkawꞈ teꞈ pawˆ la bon pawehˇ te leh bon chiˇ mvuh leh, saˍ laˍ teˇ hpaˍ liˇ liꞈ hpu henˇ, กรรมการ teˇ hpaˍ liˇ liꞈ hpu henˇ, oˇ hk'e maˇ mvuhˇ ngeh te leh lehˬ, oˇ hk'e te g'a ve bon hpawˇ a hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ leh lawˬ oˇ leh kuˇ laˬ ce a. Hk'e te ve teˇ nyi ve kanˉ chi teˇ maˇ hpehꞈ paˇ ve naˍ ma shiˍ a nyi bon lawˇ tuˬ loˍ haw lehˬ, hk'e te ve a shu yawˇ to a taꞈ iˍ chiˇ mvuh chehˇ ve kanˉ chi teˇ maˇ hpehꞈ paˇ tuˬ haꞈ haw lehˬ, a shu liˇ a yeˇ hkanˍ daꞈ leh nyi ma nyi leh te ve hpehꞈ haw G'uiˬsha lehˬ cawˇ daꞈ yuˬ daꞈ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ ceh G'uiˬsha liˇ a loˍ cawˇ haw, oˇ teˇ maˇ liˇ hpehꞈ paˇ tuˬ dawˇ law laˬ ce a. Ngaˇ leh ve teˇ g'aˇ kuˇ ce a. Nyi hehˉ awˬ hk'aw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ oˇ ve a to leh awˬ hoˉ te leh k'aoˍ jehˇ leh te maˇ g'a ve, oˇ hk'e a, ngaˬ liˇ laˇ g'a haw, saˍ laˍ lonˉ caˇ mvuhˇ liˇ laˇ g'a haw, saˍ laˍ ma ehˉ ti la hpuˇ hk'e te ve mehˉ ve saˍ laˍ a to le, a ca ma te teˇ hpaˍ leh awˬ kaꞈ hpehˇ la leh, g'a te a lawˬ, hpehꞈ cawˇ haw, hpehˇ liˇ hpehˇ g'a haw, lehˬ yeˇ hk'aˬ daꞈ leh, awˬ to leh nyi ma nuˇ nuˇ leh te leh te k'ai ve lehˬ, bon liˇ lawˬ teˇ htaꞈ liˇ awˬ hk'aˇ hpaˍ hpehꞈ a hk'e te ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a heˆ tawˇ geh liˇ awˬ chawˇ paˆ chehˇ cawˇ hk'aˇ liˇ cawˇ haw ve chaw lehˬ, oˇ ve teˇ hpaˍ liˇ a geh liˇ bon lawˬ leh, nyi ma hk'aw cawˇ kuiˬ laˬ leh lehˬ, a mawˬ awˬ yanˇ hk'e, uˉ daꞈ cawˬ yanˇ gaˬ ve, hk'aˬ nehˬ oˇ ve dawˇ maˬ leh, lehˬ, ngaˬ mvuhˇ hkuˇ tawˇ tuˬ maˇ heˆ haw. Oˇ ve teˇ awˬ moˍ teˇ moˍ awˬ viˉ hkuˇ tawˇ tuˬ maˇ heˆ haw. Maˇ te leh oˇ ve a myaˇ tcuh, chehˇ ce kanˉ chaw teˇ hpaˍ te g'a raw, kanˉ ce teˇ maˬ hk'e te ve, chi chaw teˇ hpaˍ liˇ te g'a raw tawˇ geh a, a nyi laˇ oˬ yaˇ, hk'e te leh te maˇ g'a le lehˬ, te ve teˇ hpaˍ liˇ htaꞈ dawˇ mawˬ leh a yaˇ htaꞈ te dawˇ lawˬ te yaˇ leh hk'e te yaˇ nyi htaꞈ yuˬ leh, lehˬ, a to le, paw nyi te yaˇ ce a nyi, a viˉ a na teˇ hpaˍ ha liˇ awˬ bon jaˇ leh, uˉ g'a ce yaˇ leh yawˇ g'a leh awˬ bon jaˇ.